Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Libi kon tranga now, ma owktu ini a yari 2023 Granlanti sa go doro fu tan suku wan fasi fu lekti a libi gi Sranan borgu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi meki kondre sabi tak' a yari di un de nownow de, a sa tron a yari pe a libi sa kon moro lekti gi Srananman. A aladei libi di libisma dya ini Sranan e kisi. Ini a tori dati presidenti Chandrikapersad Santokhi taki di a e tapu a yari, dan Granlanti sa go doro fu du san mus du èn wroko tranga fu klari den proyekti di no klari ini a yari di psa go doro. A tapu a fosi dei fu a yari disi presidenti Chandrikapersad Santokhi teki opo lanyi go na Brasyonkondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi kari fu de na a sweri di a presidenti di o drai Brasyon o meki fu teki a sturu leki trutru presidenti fu Brasyon. So na ofi presidenti fu Brasyon sa de Masra Lula da Silva. Difrenti tiriman fu difrenti kondre ben de na a seremonia disi. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori nanga a bedrijf Kuldipsingh poti anu skrifi ondro wan dokumenti fu poti a diftu pompu na Bombay, Saramacca. Ini a yari 2019 dan wantu pompu ben tyari kon na ini Sranan komoto fu India fu yepi wi dya nanga seti a watra te wi e taki prani grontori. Now na a diftu pompu e seti poti, bika tapu 10 presi ini Sranan ala den pompu disi sa mus seti. So un kon yere na mofo fu a direktoro fu a ministeria fu LVV, Sudesh Gangjairam. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.